Hello mayam, Indigenous Manipuri foods ne mayam mohan mamagtada taram nokjari ngasidi requested video Khamen akhaba kangsoi ki recipe ma yengminasi adudi haurase ko napak bise hana semase tilau se muk soina ba taurase ko yam chawdabanina loina hapchinjarage singse kar soirase ko chanamse aina maru machado mari khak lawjabane manamsu nusibane hausu hawidana ko kabak kabak namkhaijare Khamen sinba machang katang hapjage yam chawba lawbigano sum machal ama oinabani ko Khamen akhaba ngata thongbadidi pamdaba misu yawidana ko dunane sing mana khar lawjare mayai tangkhai tajare ko duga hapchinjarage hawai maru khara hapjage Khamen akhaba se apamba mongda sobiro aidi sumain soijare ko sumain tharak Khamen akhaba su soiba loire hapjarage samaru su khara hapjage nga su sida laizare Khamen akhaba kangsoi da changadaba pochai su sem saba loire haujikti amu ngari laurase ngari se mai pikna laujage natradi lon karani bako kangsoi da hapa ngari se edi hekta lauthokjay bako mahau hengatpagum aina di khanjay ado mayamgi apamba sum tawbiyo ngari lauba hairaga hekta munna laugadaba nate ko kaba kaba sum lauthokjare haujikti injanggi uyan thangalase mahi se khara sum hairase imung yo na konanaba changdi thongiba miduna sum khangidana ko adugi changdo laubiro haujik laukiba ngari do chamthokjare hapchinjarage morok khara laujare ko khara sarapna thakpiyo sing managa napakbi do hapchinjare Khamen sin basu hapchil haurase chawai shu matam changbanina ko thongbada aduna hapchinbiro nga su hapchinbiro haujikti tilau chanam sing hapchinbirase thum hapchilase ko saurabanina uyan gi si mapan da ngari morok paksilidana ko adu marmakta sumaina otpiraga khotokpiyo ko natradi uyan gi akoibaside yamna paksillaga ngasagi kangsillaga ne yam masakto thibane ko aduga injang ga ngari thum morok to yawhodedana ko kangsoi sum machu phajadabane ba dumaina uyanda pakhra taraga de aduna sum khotokpiyo adu otpiyo ko ngari phajana mulle hai taraga de dumain paksin bado muk lepane ba ko marmakta sum otse sauhan kisi ko ngatanga hawai singdo haujati 50% muk mulle ba ko aduna khoi Khamen akhaba do hapchilase aduga samaroi do so hapchil haurase haujikti amuk phajana otpiro ko Khamen akhabi khatang thongasu kaisu kaide ko maroi mapang se suna hapaga sum hawba saugalak pangairase darkar tarakpagi matungina sum otse ko khara Khamen akhaba thongbase aina thongiba mawngsida thong taragadi yam ka hena khadabane ko aduga Khamen akhabi ne aina hekta ikha khabdi tawdabane magi chaba losilakpada thumli tawba mahawam je sum yawidana ko Khamen akhaba se diabetes patient aduga BP wangba mi leidana ko adugumada su yam phai aina haine ko mina de phana kuire ko sumain thamba mahi su phajana kangthare mahi ga yam langhan ban tabo ko khara sum nanghallaga chaba su yam hawbane ko phana kuire saure ise thangdaba su yarni hawai su loina munsilakre ko ngasigi video se requested video ni yam thagatchari sumaina Khamen akhaba gi kangsoi amta thongbiro haibirakpado ko aisu yam haraujai
Khamen akhaba se mamang da mayam chana khrabra sumaina kangsoi thongba se do chana bo oi targasu comment haibiramo chadriba mi yauragasu sum comment drop tawbiramo ko aduga chabi targadi karamba kuthongda chabige adusu haibiramo aigi ngasigi kuthong asisu mayam soidana try tawbiyo channel asibu like share subscribe tawba kaubiganu padigom hapchinjarage amtang otchage ko maroi mapang suna hapase manamju yam nungsire ngatang makhum kuppa thama plating tawjarage mathangi blog ta mu unarase khuramjari mayam